Wa ammal fudulul halali fa innaha afatul ubad wa baliyatun ahlil ijtihad. Adapun bermula nyang leubeh-leubeh nyang haleue, ha, leubeh haleue, empat cukup lima sempurna. Ha? Ya, na poding, na ini, na itu. Ya, kita leubeh-leubeh na makmu beutôi. Ya, ya. Na poding. Ya, di tapiôh bukan na tapée lom. Ya, hana tapiôh ka ibot. Padahai ka cukup. Cuma bèk cukup, bèk lé tapiôh jih. Ya. Ya, bèk jih ka ceteng pruet tamah lom. Ha. Fa innahu afatul ubad, itu saboh peunyakét bagi hamba-hamba Allah, ureuëng ibadat. Wa baliyatu, bala bagi ahli ijtihad, orang bersungguh-sungguh pada ibadat. Keunyan, nyan pajoh nyang leubeh-leubeh daripada, nyang leubeh-leubeh artinya fudul haram, kon ata hareuem, ata halal, tapi nyang leubeh daripada keubutuhan prima. Keunyan kaseb, muet lom, galak ai, kana babah geutanyoe mangat. Ya, ya. Nyan afat ku, nyan masuk bagian pajoh peunyakét. Nyan jeuet keu bala bagi ureuëng nyang ureuëng bersungguh-sungguh ibadah. Anggap kaseb nyan. Makanya lagée tapiôh bukan, tapiôh rugulom troe. Kon batée troe. Peue rugulom troe ka puléh deuk, deuk ka puléh. Troe gohlom. Karena inoe meunoe. Beda antara troe ngon puléh ngon, peue, troe ngon puléh deuk. Nyoe puléh deuk berarti han troe teuh. Na siteungoh troe. Pih nyoe troe ka cateueng. Jeuet tapi nyoe bak surah kamoe jameun jeuet pingkong, jeuet pingkong gutée bak pruet di. Dan salah pih ureuëng jameun. Ada salah, salah jih ureuëng jih. Nyang penting habéh mi. Habéh ka pajoh nyang habéh ilée ya. Dia tabu nyan ka cateueng pruet. Ha, siteungoh. Itu habéh buet dua. Itu habéh ya. Ya, nyang habéh ya pajoh. Nyan kan geupeungeut. Nyan ka habéh, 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 nyan habéh, ya. Oh, nyan. Dia ka cateueng tu pun. Ya, hijau lah pruet tu dua nemi cuma. Ha, pakon, kalau nyan jih bukan, tak peugah mah. Pajoh bu buleuen keup cucut. Ha, padahai eungkot buleuen, bu beudit. Karena itanyong ureuëng gasien, karena ureuëng blang nyang le bu. Maka geupajoh tu cateueng pruet tu. Maka aneuk miet ubeut na cateueng sabe pruet. Ejam kué-kué. Ha, matanya gadôh wujud-wujud. Ha, deungon ka keumajuan gadôh. Hana göt le tapajoh bu. Wah, po cit, sampai troe, bèk sampai deuk, bèk sampai deuk mantong. Ha, beudeuh tapajoh laén. Ha. Fa inni ta'ammaltu fawajadtu fi asyratu afatin hunna usulun fi sya'an. Nyang geupeugah lé Teungku, ilôn maka bak sulông keu lé Teungku peungarang lé Imam Ghazali. Lôn pike, maka lôn dapat padanya makanan itu, padanya fudul, maka lôn dapat padanya fudul halal 10 boh peunyakét. Mereka itu induk pada ini kedudukan. Nyoe 10 boh masyakil, 10 boh aban peuafat akibat daripada fudul nyang halal. Fudul nyang halal. Nah, nyan nyang bahaleueng Teungku, bahaleueng hana cerita lé keu bunoe. Makanya tahemat-hemat asai kana kajeuet Teungku. Nah, nyoe teuma hana latihan watée nyoe. Karena ka na ka salah droe lom pina. Igob lagée padang, ka leplak. Han jih leubeh. Itu hana. Boh laju, boh laju, boh laju. Ha, batée habéh tiek sinan. Ha, karena bak khanduri pih lagée haba bunoe, ha, di ureuëng gampông rumoh pih pajoh aneuk beuhabéh ka pajoh nyan, ya. Han takarat hana mangat. Salah memang, memang peukon salah ya. Manajemen makan salah. Ha, jadi nyang mula manajemen beuhabéh aneuk ka pajoh. Maka ikarat dan miet, ban miet ayu karat. Ban miet ayu karat maju kapan. Ha, wena lah kan dikari aju. Maka rayeuk miet nyan, pai pedih daun ma. Ha. Padahai Imam Ghazali kiban geuneupak 10 boh peunyakét gara-gara pajoh nyang fudul, nyang leubeh daripada daya tampung nyang sebenarnya, kan? Ha, ena daya tampung pruet nyoe ka ena macam ni. Ka beunan. Ta al-ula, anna fi akal qaswatul wa dhihabun nurih. Pada banyak makan, sesungguhnya pada banyak makan qaswatu qalbin, beuna até. Wa dzihabu nuri, gadôh cahya até. Nyan nyoe na tamtiah, na teupeu kuaté até, na teupeu penting saya. Karena nyan ureuëng nyang penting untuk matang até, mak penting ileumèe, nyoe ureuëng hana penting ileumèe, asai ka troh habéh nyan kan. Nah, tapi untuk ureuëng nyang peureulèe até beutrang ileumèe supaya maimat, pengajaran maimat, watèe gob peugah, nyan, nyan peureulèe até beugleh, cahya até beuna, maka bèk le pajoh nyang fudul-fudul. Nah. Keempat. Ha. Pakon ruya diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiada salah tumitul qalba bi kasrati ta'am. Jangan kamu matikan hati kamu dengan banyak makanan dan minuman. Bèk kamu maté até lé eumpeuen lé minuman. Nah, nyoe, itu sebab. Fa innal qalba yamut. Até pasti maté, sama seperti tumbuh-tumbuhan apabila banyak atasnya oleh air. Jikalon, padé tapula tai ié raya. Ha, ka maté. Hana ié maté. Umur kadar na dosis jih. Nyoe sampai tapié ié lam rumoh na pucok-pucok kadang. Dua uroe ka innalillah. Kan bukan padah peri bangai lagi aku pi peugah udeb. Mana ié kena kadar ni. Na ka? Ada dia pakai, ya, ban padé ke belai ié, pedai ié, tapi na kadar. Ada maksimalnya, ada minimalnya. Beuna kira-kira jih, dipeuleueh jaroe ngon padé-padé. Nyan lagèe nyoe kan, buhu ai. Nyan maté. Nyoe meunan jih ureueng. Bèk tapike göt. Ya. Ya ureueng agam ban peukheun, ban geubi eumpeuen leubeh daripada maksimal. Nyan keu nyan maté. Ha, lagèe turun apabila le ié nyoe mah maté. Walaqad syabbaha, dan sungguh geuseurupa pada demikian oleh sebagian ulama saleh, ka lheueh peugöt penyerupaan, perbandingan. Bi annal ma'idah, sesungguhnya ma'idah, kal qidar. Ya, lagèe beulangong di bawah até nyang mendidih. Ha, tahta peue? Di bawah até na beulangong mendidih. Wal bukhar, sedangkan bukhar, yakni asap-asap, kuboh-kuboh jih, yartafi'. Ié bak até. Ya. Inoe di miyueb até beulangong. Beulangong nyang geupeuseuuem. Oh, nyan ubena asap, ié até. Watèe lheueh até, fa kasratul bukhar tukaddiru wa tusakhinuhu. Dan bermula banyak asap itu dapat mengkadar ia, mengotor ia akan até dan menghitam ia akan até, ka jeuet keu sakhan. Nah, ka sakhan, ka suem. Lagèe-lagèe weue kan. Ya, lagèe beuleubah weue, lagèe pia, lagèe peukheun gaseue bak weue. Pakon ka itam? Karena ka ipeuasap, karena asap pat bak broh. Maka ié wateuh, ié wateuh maka meuasap treuk, itam treuk bubông weue. Meunan cit ubông até, karena ka teupeudeb apui nyang pat ngon peue, ngon makanan, maka asap nyoe ié wateuh meuitam treuk até. Nyang keempat. Ma watèe itam até peue haba teuma, lagèe panyöt ka sulé jih ka itam. Ya, peue hana pakan deuh, nyan hana panyöt. Han deuh teungku meuliek-liek, meuliek lagèe gurana, lagèe gurana buleuen keudeh. Ya, buleuen na tapi ka gurana, panyöt na ka gurana, pakon? Karena ka itôb lé itam. Ya, makanya awak, berarti ada peunoh berkebuah hai lôn kampung ka, cit ka ulang, na kumpul lé. Ha? Nyan lam majlis hanjeuet. Nyoe luwa, hai meutuwah cit tem jak. Enggak cit, ladôm mijak hai tem. Ukur mak kujak ma. Tak kujak dah kena kumpul cit. Ma. Keempat. Keempat. Wallahu alam bis. Hasilnya tidak akan tepu dah kelak. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala taatika ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Ya muwaffiq, waffiqna ila ma tuhibbu wa tarda, ya Hannan, ya Mannan, ya Salam. سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا من آفات الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. رحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه.